Tuhan masuk kita pusat ramen pendidik perpadanan Nagadia. Para kita Yesus nama mosan dosa di opinion panggul kami. Di parhatu rohando Halakar dosa hosian hatu tubuh
Doon ala ni pangalosim di patik ni di bapa. Mo di parhatutu roham dokma ulu. Namarsa do roham ala dosami. Jala dipangido roham neng madua penuai siap dosa. Mo somani roham dokma ulu. Di parhatutu roham do. Naung roh Tuhan Yesus Kristus tutanoon panguluhon pardosa. Ibana naung mate doh mulak mangulu kumokokho. Mamorsan jalamane sa dosa. Morso mani di parhatutu roham dok maulu. Ulu doh man kotapon siang roham late ni roham doh kosong ni roham. Aku ni ulu doh mat dingkan doh halak na mangarsahiho. Jalan ulu doh manesa dosa ni donganmu. Songon na pinangido ni roham sesaw ni di bapa subi dosa. Mula songon ni roham dok maulu. Atau tapaunduk bema rohanta. Jalan takopo di madosata. Ihut to kamu matang yangon di bagasan roham nabi. Ali Tuhan di bapa. Amanami marhiti-hiti Tuhan Yesus Kristus. Hala pardusa gudang rohami. Jujur pulau si kami patikmu. Tamado hona hukummu kami nuai dohot suhut. Molo balo sononmu tu kami kombar tu pambahenam nami i. Alai. Alani gudang niya si dohot holong ni roham. Dohot alani anakmu Tuhan Yesus Kristus nang nilehonmu kubokop kami. Alani kumbagen nakum kami mangido tuho. Asima roham di kami. Say jalo mahami. Say sesa masudi dosa nami. Jala leon tong di porbadia tu kami. Asa berkuku kami mangaro nasa dosa. Dohot mangularo na hombar tu lomo ni roham. Saliri di tanoon doke kami. Amen. Atau hamuna akan namanokotin dosa muna. Jalan nabawas di asingi rohani di bapa. Say sahak matuhamu na hinaporseawan muna. Mangasahon hata ni Tuhan Yesus udok matuhamu. Osma rohamuna. Nunga sesa salubut dosa muna. Marhiti-hiti kuani di bapa ama. Dohot anak, dohot ondi, korbadia. Amen. Alia manami na di banua ginjang. Say pinorbadia magoarmu. Say Roma harajaonmu. Say sao manomo ni roham di banua tongaon songon na di banua ginjang. Leho na Tuhan sadari wong kamuluan siapaan. Sisa madusa nami. Songon panesa nami di dusa ni dongan na mardusa tu kami. Unang kami to gihon tu pangunjuna. Palua kami siang panago. Ay horo na punaharajaw, dohot hagugun, roni hasangapon sa lilin na. Amen. Kundul makulian. Arep pakita o Jesus ng sinea di haw na pinasila.
madirihon parpadanan nagadiai. Dibuat Tuhan Yesus Kristus ko sabu-sabu korminai wujud tarjehe ibana di dogma mau liate. Dungi di ponggori main di parlehon madua kasih siang hubut madido jalo hamu majala pangan madaging kudui nadileho Tuhan madean kumopok hamu baik kamu masoni baik pangingotan muna diau. Jala dungsun nasi damangan dibuat papangin mani di dogma mau liate. Dumi di dogma tu nasi da jalo hamu masudi hamu manginu sialon. Ia panginu manon padan lain baru maon margiti-giti mudaku. Nani useron kumopok hamu bahen hasesaan ni dosa muna. Saya bahen kamu masoni bahen pangingotan muna diau. Atau romahamu nungaradi sudi ida jaladai hamuma dingkan basani jahuka. Bahkan kasih saan itu